Ala path ka cï wa cä ke muɔ̈ɔ̈th rin Nhialic Madhɔl, yɛn cäny ruɔ̈c. Yɛn, ke video kënë, ee video cä kaŋ looi tueŋ ɣɔn. Ku video cä bɛ̈n man bï bɔ̈th ba yek delete for some reason because my storage ë cï thiäŋ. Yadi. Ke video cä yek delete, ke ka yek post website dan jök. Ke mën thiin cä yök kɔc juäc pɛ̈i. Acie ɛn ayuɔ̈p ku thiëc cä lë, cä bï lë video kɔ̈k. Kënë kääŋ de në wën abɛ̈n cï lɔ thut man nya. I think ke yen cä bä bɛ̈n yek delete ke ka yek save because storage de ke yï thiäŋ. So bɛ̈n looi tën, acan bï rëër thïn bï nɔn ŋa wën nhiaar en kënë ke lëu bï bɛ̈n na looi sometime. Ke yen ɛn bï jɔk cök. I think ke yen ë cï lueel, lakin raan ë cï nya thut, na le thok, ke jɔl wïc bï lɔ thut man nya. Thuɔ̈ɔ̈r man nya tënë wok Malual. Ruac cïn thok ke thuɔ̈ɔ̈r ke nya. Nya cï gam ke yïn jɔl bɛ̈n lɔ tënë man nya. Ba ruandu ba jal bɛ̈n la kuany tënë yen këdɛ̈t wïc yïn nyande. Ku të bïn nyande bɛ̈n muk thïn, ba ke lɔ guiëër yen ëbën. Na cï gam, ke yïn jɔl a ku bɛ̈n lony, ba ke yäk të yïn a thiëk piny. Ku na lɔ man nya jai yï, ke ruandunë ba cï riääk. Ke ruai yïn kï bɛ̈n thiëk pan ŋäc. Ke yen thuɔ̈ɔ̈r man nya ke ye kɔc la thïn be ihtiram ku ŋiëc wël ku piath apɛi. Rin yen naŋ käŋ kaarou. Ima ba la luk wït, ima bï la yiëk reject. Ke yen ka raan tök jɔl cök kuɛny adhëŋ kɔ̈k kaarou. Ku jakë jal lɔ bïk man tiɛŋde, ku ka ja jam kek yen, man nyande wën cï lac. Ka tïŋ. Ke yen të luɔi yen man nya ɣɔn de guiiric. Ku jɔl nur nɔ̈k nyin, bï cïn të ye tïŋ bɛ̈n. Adi, ku jɔl ke bɛ̈n bäk nyuc one side. Ba lɔ̈ŋdu jal a lueel, ku bëër man nya, ku ben ŋɛk lɔ̈ŋdu lueel, ku bëër man nya. Ë ya 2 hour meeting. Ku lueel thïn ëbën ë kalima nadhif, ku muɔcdu ayök ë proof, tënë man nya, tamam, bï lɔ yenhom. Rin a kuc jam, ke yïk yïn rɔt jiɛk. Ke yen raan thun nya, ku jɔl a kɔc cuet ciɛth ke, ariŋkï thik kur. So kek aye riɔ̈ɔ̈c, a nervous, ye ke lueel tɛ̈k de bï jam ke la gök, bï ke yek reject. Ati, ke jɔl jal bɛ̈n, ɣön man nya. Ke jɔl ka man nya jal tɔ̈ɔ̈ŋ, ma wa bɔ̈, ma wa bɔ̈ tënë, ma wa ɣeet, ma wa ɣeetë. Ke yen ɣön man nya, aba näŋ yic ajïth. Ajïth cï dhiët, arɛ̈ɛ̈r rukun yic thïn tɛ̈ɛ̈n. Aye man nya lueel tɛ̈kdä ke cïk bï dööt. Ati. Ke yen këdhie cï lueel apuɔl, të puɔl yïn guöp, ke këdu ë yök kɔc yiic. Ke riëny thii wën jɔl bɛ̈n bï wën ë path kaarou. Ku jɔl a thiëëk yeth, la ke bɔ̈, jɔl bɛ̈n ku nyuööc. Jɔl ke man nya jal muɔ̈ɔ̈th, jɔl ke man nya muɔ̈ɔ̈th. Ati, ai muɔ̈th jal thök. Ala löŋ awïc bï jal jɔɔk cök guöp. Ka thiëëk yeth, ke ril acin, ke jɔ ka looi cin ŋa lɔ. Ka ba cä jïth agɔɔt ë jïn cï dhiët. Wɛ̈t kua jïn cï dhiët kan ë ŋiɛc ca. Acie kën luui jök, lueel yïn gɔt mïthkä. Ka cä jïth agɔɔt ku jɔl acï rɔt. Ba jïth lök bɛ̈n ke cï pär. Bï bɛ̈n bï gut ya ŋuem cien, bï en ka ŋuem ke tök. Bï raan bï pɛk wei, bï raan dhia. Wëi! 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 Go jal dɔm ma dhia thany piny. Ke yen röl raan, ku röl ajïth, ai liääp, ajïth adhiau. Ku athiëëk adhiau. Go man nya jal thiëëc mo nyandiɛ̈. Go le ŋu? Go le cï tök. Go le ee. Go le acï kac. Go le ee. Adi. Kë cï rɔt looi thïn tɛ̈ɛ̈në, acï man nyan thiëëc cï tök, go lueel, go lueel cï kac, go lueel kac, go lueel, ke ajïth, ajïth acï kɔc kac, ajïth acï thok lec. Ajïth ë kɔc tök. Ke yen awïc bï lueel na ye tök tök sakit, ë ka puɔl. Ë ka ŋuɛ̈ɛ̈n bï lueel bï ya kɛc kɛc, acïn ë kac ë riëëc të kɛc raan ma yï dhïŋ dhiau. Aŋuɔt wïc lë ka thany këdäŋ këdɛ̈t cïn ariɔ̈ɔ̈c, lë ka ŋuɔt thɛi tën. Ka tïŋ. Ke raan ë jam bɛ̈n dhiau dhiën. Jɔl man ya guaŋ yic, këdäŋ ariɔ̈ɔ̈c ke wïc nyak. Ka tïŋ. Ke aa jal bɛ̈n lɔ ku tueŋ ke ke thuɔ̈ɔ̈t ni nyak. Ke ke thuɔ̈ɔ̈t man nyaden wën, ë na le thök. Ke jɔl man nya tɔ̈ɔ̈ŋ, ku jɔl ke jäl, ke cï gup riɔ̈ɔ̈c ëpɛ̈ɛ̈i pɛ̈ɛ̈i. Aja ke jäl jɔ raan le, ŋu jɔ luɔi, ŋu jɔl dhiau ajïth. Ë pandu, pandu ë cïn ajïth. Ë ŋu jɔl dhiau ajïth këya. Ka tïŋ, ke ruai thiɛŋ bɛ̈n riääk, lanu mony aa riɔ̈ɔ̈c. Ke wek, të le raan, të wïc yïn jam, tënë ku kuat ë Muɔnyjäŋ, you need to be a man enough. Otherwise, të jɔl gual adhiau dhil cït kë, ke nya cï ben yök. Ke yen käŋ kënë jɔ lueel wäär. Ku yek delete, I think because the story ye ke thiäŋ, ke yen na kɔc kɔ̈k ye thiëc, ke thiëc, ka tïŋ, ke yen ka cä bɛ looi kënë. Dɔ̈ɔ̈r Nhial ke wek, ku bäk jɔl bɛ lɔ yök, nïŋ raan kë yök wäthɛɛr. Peace.